Desde el primer Santiago de América para el mundo, sigue un león rugiendo en la selva de los sueños y el amor, faltando 25 días para terminarse el 2013, y de la autoría del león caribeño dice: quien no sabes de amor ha vivido en vano, quien no sabes de un buen vino y no toma vino, ¿a qué vino? Poema despacio, muy despacio, en el murmullo del silencio nos conocimos. Ese ritmo cadencioso de los sueños, ese suspirar, esa amalgama de sueños, nos hablamos de la vida, seguimos platicando tantas cosas, los dos nos fuimos conociendo por el mundo de los sueños y el amor, seguimos, fue empatía, fue amor, a primera vista nos dejamos llevar por el vaivén de los sueños y por nuestro conversar, y al final resultamos amándonos. Despacio, porque somos el uno para el otro, románticos, tiernos en amores, dulces como la miel, y seguimos platicando. Y veo todo tan distinto, tan natural, tan personal, tan hermoso, porque nos hicimos una declaración de amor. Los dos sin saberlo, en silencio lo fue todo, muy despacio, hasta terminar enamorados los dos. Ahora nos juramos amor eterno, fue todo tan especial, sin calcular absolutamente nada. Solo sé que ella me ama y estoy loco de amor por esa mujer. Desde el primer Santiago para el mundo, transmite un león que sigue rugiendo en la selva de los sueños y el amor, en este corto viaje por el tren de la existencia y los sueños que nacen del alba de los sueños. Y del poeta chileno Pablo Neruda, yo vuelvo al tema desangrado, como un general del olvido que sigue viendo su derrota. No solo los muertos murieron,
en los brazos de la batalla, en la prisión, en el castigo, en las estepas del destierro, sino que a nosotros también, a los que vivimos aún, ya saben que nos mataron. Del libro Antología General del poeta chileno Pablo Neruda y de la autoría del león que sigue rugiendo desde el primer Santiago de América, si la vida me negara, si la vida me negara verte, muriera de nostalgia, no escribiría más al amor y a los sueños oníricos de tus sueños, no al mirar a las olas espumantes y traviesas del mar Caribe impetuoso, bravío, huracanado y fuerte, si la vida me negara, si la vida me negara verte, estuviera en la melancolía, embriagado de la tristeza, nada ante mí tuviera importancia en esta vida, viviera en el limbo de la nada, que es la nada, si la vida me negara, si la vida me negara verte, tuviera siempre en lamentos, llorando lágrimas de silencio, gritando a los cuatro puntos cardinales tu nombre, como loco hambriento en el amor. Ay, amor, si la vida me negara, si la vida me negara verte, moriría de tristeza en el amor, llorando en desconsuelo por tu amor. Si la vida me negara verte, prefiero mil veces la muerte que la vida, y siempre verte, jamás me niegue la vida el no verte y no perderte. ¿Sabe por qué? Porque amo verte y amarte para siempre. Nada me niegue la vida, tan solo verte y nada más. Y seguimos caminando desde el primer Santiago de América para todos los poetas del mundo, un león que sigue rugiendo en la selva del amor y los sueños que nacen en el alba de los sueños.